Chemin de fer de la Réunion. Troisième étape, l'étang Salé-les-Bains, Saint-Leu. La randonnée commence à l'office de tourisme de l'étang Salé et on prend la route vers l'ouest jusqu'à un cul-de-sac. On continue sur le sentier emprunté par le train pour arriver à la nationale que l'on prend sur la gauche. On traverse la ravine Mula. Le pont ferroviaire était situé juste à droite. Il ne reste rien de ce pont hormis un morceau du mur de soutènement. On traverse ensuite la ravine du Ruisseau, puis la ravine des Avirons. On enjambe la ravine Bois-Blanc, peut-être un morceau du pont métallique qui n'existe plus. La ravine du Trou, on traverse la ravine de la Veuve sur un ancien ponceau ferroviaire. Le parcours du train passait exactement au milieu de cette prairie. On passe près du souffleur de Saint-Leu. On passe sur la ravine Piton. On enjambe ensuite le bras de la ravine du Portail. C'est au milieu de cette verdure que passait le train. On rejoint de nouveau une piste. Quelques copines randonneuses rencontrées sur mon chemin. Vue du ciel du parcours du chemin de fer.
C'est sur cette portion qu'il y a les plus beaux vestiges de ballast. Il y avait dans cette zone la halte de la Pointe aux Sels qui n'existe plus aujourd'hui. La piste aboutit aux 4 robinets et enjambe le fond Matiel sur un petit ponceau en pierre taillée. On suit la route jusqu'au cimetière. Il y avait auparavant un pont ferroviaire en maçonnerie, mais qui a été emporté par les crues. Juste à ce niveau, derrière le muret, du côté mer, se trouvent d'anciens rails qui ont servi de piquet pour le télégraphe. Arrivé à Saint-Leu, on prend le sentier qui longe l'océan. On passe près du four à chaux Méra-Lican, inscrit à la liste des monuments historiques. Il y avait ici une ancienne halte du nom de la halte de la caserne. On passe la ravine des Poux et la ravine de Grand Étang. La deuxième gare de Saint-Leu se situe au niveau de la poste. La première était au niveau de l'école actuelle. C'est la fin de cette troisième étape et le point de départ de la quatrième.